Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Allah subhanahu wa ta'ala adalah satu-satunya Tuhan yang pantas disembah Allah subhanahu wa ta'ala adalah pencipta segala sesuatu Penguasa alam, semesta dan seluruh isinya Dan pelindung bagi seluruh makhluk ciptaannya pada kali ini kita akan membahas mengenai beberapa nama Allah Subhanahu wa Ta'ala yang juga menunjukkan sifat-sifatnya. Nama-nama indah Allah Subhanahu wa Ta'ala tersebut adalah di antaranya As-Samad, Al-Muqtadir, Al-Muqaddim, dan Al-Baqi. Mari kita simak penjelasannya masing-masing. makna Asmaul Husna. Asmaul Husna berarti nama-nama baik yang Allah Subhanahu wa taala miliki. Nama-nama baik Allah Subhanahu taala ini menjadi bukti kesempurnaan sifat-sifat yang dimilikinya. Mulai dari yang pertama yaitu asamat. As asamat As -Samad artinya Allah Subhanahu wa taala maha dibutuhkan atau tempat meminta. Allah Subhanahu wa taala menjadi tempat manusia bersandar. Manusia harus mengakui sifat maha dibutuhkannya Allah Subhanahu wa taala dalam perilaku sehari-hari. Kita suka memberikan bantuan seperti Allah Subhanahu wa taala telah senantiasa membantu kita. Yang kedua, Al-Muqtadir Arti Al-Muqtadir adalah Maha Kuasa atau Maha Menentukan Allah Subhanahu Wa Taala Maha Kuasa Alam semesta beserta isinya adalah di bawah kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala, seperti gunung-gunung yang berdiri tegak, sungai-sungai yang panjang berliku, tanaman, binatang yang ada di darat dan di laut beraneka rupa. Oleh sebab itu kita mensyukuri segala kekuasaan Allah Subhanahu wa taala itu. Kemudian al mukaddim Arti al mukaddim adalah Maha Mendahulukan. Artinya Allah Subhanahu wa taala Maha mendahulukan atas apa yang diciptakannya. Tentu kamu sudah tahu kursi atau meja yang ada di rumah atau di sekolah. Kursi dan meja dibuat oleh tukang kayu. Kemudian siapakah yang lebih dahulu ada? Tukang kayu atau kursi dan meja tersebut? Tentu saja tukang kayu lebih dulu ada daripada kursi dan meja. Begitu juga Allah Subhanahu wa taala lebih dulu ada daripada makhluk ciptaannya. Kemudian Al-Baqi. Nama indah Allah Subhanahu wa taala yang terakhir dibahas pada kesempatan kali ini adalah Al-Baqi. Arti Al-Baqi adalah yang maha kekal. Ada peristiwa gunung api meletus, banjir bandang, banjir, dan kebakaran yang merusak lingkungan. Hal itu menandakan segala sesuatu di atas bumi ini tidak kekal atau bisa rusak. Sedangkan Allah Subhanahu wa Ta'ala maha kekal. Manusia juga tidak kekal, Lihat saja proses manusia dari lahir sampai dengan meninggal. Lalu bagaimana cara kita mencerminkan keteladanan terhadap asma ulusna dalam keseharian kita? Yang pertama, cara meneladani sifat Allah Subhanahu wa taala As-Samad yaitu dengan menjadikan Allah Subhanahu wa taala sebagai tempat meminta yang utama dalam semua keinginan kita yang baik. Berusaha menjadi orang bermanfaat bagi orang lain dalam kehidupan sehari-hari. Berusaha membantu teman di sekolah ataupun di rumah dengan tenaga, pikiran, dan tutur kata yang santun. Cara meneladani sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala Al-Muqtadir, yaitu dengan menjadikan Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai tempat berlindung, berlomba-lombalah untuk mencari amal kebaikan karena kita tidak tahu kapan bencana akan datang. Dengan mempersiapkan bekal sebelum kematian datang menjemput kita, kona'ah atau menerima apa adanya yang telah Allah tetapkan untuk kita. Bersabar ketika Allah belum mengabulkan doa kita. Cara meneladani sifat Allah Subhanahu wa taala Al-Muqaddim yaitu dengan berbuat kebaikan hendaknya kita lebih dulu berbuat Mengerjakan sesuatu yang bermanfaat untuk masa depan, dan jangan mengerjakan perbuatan yang sia-sia dan merugikan orang lain. Jangan menunda-nunda pekerjaan, terutama belajar. Mendahulukan kepentingan umum daripada kepentingan diri sendiri. Melaksanakan kewajiban terlebih dahulu sebelum menuntut hak kita. Yang terakhir, yaitu cara meneladani sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala Al-Baqi, yaitu dengan memanfaatkan waktu dengan sebaik-baiknya, beribadah, belajar, dan melakukan pekerjaan tepat pada waktunya, memanfaatkan masa muda untuk berkarya, melakukan hal-hal yang bermanfaat untuk masa depan, meninggalkan hal-hal yang sia-sia dan rugi. Jadi, asamat artinya maha dibutuhkan. Allah Subhanahu wa Ta'ala maha dibutuhkan. Umat Islam memohon bantuan hanya kepadanya. Manusia harus memiliki sifat saling membantu, sebab Allah Subhanahu wa Ta'ala telah membantunya. Al-Muqtadir adalah maha kuasa atau maha menentukan. Allah Subhanahu wa Ta'ala maha kuasa, kita akui kemahakuasaan itu dalam langkah-langkah hidup kita sehari-hari alam semesta beserta isinya adalah di bawah kekuasaan Allah Subhanahu wa Al-Muqaddim adalah maha mendahulukan artinya Allah Subhanahu wa taala maha mendahulukan atas apa yang diciptakannya Kemudian Al-Baqi adalah yang maha kekal Allah Subhanahu wa taala maha kekal sedangkan makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa taala adalah fana atau akan rusak serta musnah. Sekian materi kita kali ini mengenai indahnya nama-nama Allah Subhanahu wa taala. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.